Cholo thong nai nang keng pen lok to vang ma? Timili, ne keng pen lok. Da, cholo, abin da nang o. Mili, ne ke dukpik ti. Jo, non ta la ne keng pen vang nang aret ajoine ke tangka kave ajoine lo. Ne ke ne hem dukpik ingjang. Ne pai ta ave, ne po ta ave. Lapen sakuri bakuri ta ave ne ke, ne nuvet si dobom. Lapen nang pen ke kachingbar thangnat ta ave. Ne mo nangphan nangchepondet pusita nang ke ne long nang kedodun ke nangning samsedet tahai. Lasi kosonpo ne. Thong. Lahai keduk keplang ke kopai alam lo thong. Nang jongsi ne ha nangchinghon pame pulote ne ke ne kai ne ning arong pensi dopo. Itum along ini lok hai le ave pusitame nang nanghonpik pulote sop ta do-et atengpo. Nang sakuri ave, ajat ave pusita nang nangchinghon pame pulote kai an kedeng meji. Jongsi nang long ne nangdun-et aphi ne hem ne ta dukvok pulote nang lahai matha paphrang-et tha aphrang. Lasi lo. Nang ajat to nangning chepa-oi nangne, ne nangchinghon pame lapen nang jongsi nangchinghon pame pulote ne ke nangdunpo. Lapu pulo tangte ning arong ong Mili. Arnam ke vanrap lo bon itum aphan. Da, tangte damlo ne. Ko nang le gari vekpo no. Chom. Oh, Sarpi. Non malom council along he ason ason a-post keklang do-o to ho. Lasi birta cho-en dam raiji pu. Haide arnivang hajira chongdat arat ke ne ta unver ave ho. Lasi mo arnisi bak ke arnam nangjinsui mane pulo. Oi to sarbura, dam pame noi de. Anta hem vang daphrang. Non malom adin akai hinu ong ho de. To, pulo tangte Sarpi, nang lahai asai klem mir noi. Ne damthulang. Hem do pame katu de ho. Oh, Sarpi, khole phukok ke ingthithe bui rui lang bo. To, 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 ne klem kang-et po ho. Nangne sarbura, klem nangnelo. Nangnelo, nangnelo Sarpi. Ne klem kang lapo, lapu lapa sai chot le. Jo, apor dopik lang. Nang ke sangjoi noi. Chepareng metha, nang duk dothu onglo, mo ne damdet aphi ta nang ke klemrok le puke, chepareng metha de. Oni, Oni, ni. Komatlo ne ho? Oh, kopilo ne ik ho? Oh, kejun alang nangpitha puti ni. Lang ha ik, do ikji tema, neli anam po to, inghong ik chonot. Ho ik ho, lang jun ik tha. Ta. Ha? Komat nisi nangchingkir ne laso isopak ke. To damlang de ni ante. Oi dada ik. Are, laso amonit pi to ning chepathili lo ne jo menmen. Kopi choi lo nang ke? Kopi choi lo pu ha? Kam hai kachingkir apinso komatlo? Matlo nang thantha. Bang ha phangchem ani ik sai keklem lang nangchohang chot le. Phangcho hem ni ik lang nangchohang pu ha. Sala nang son phaltu lo suke. Dak pen namoi. Sala, ne novet dui, damoi. Nang dodun langpe. Ati. Oh, sarpi, neke sai chongdat aphan ne dampo pulo jo. Pini ke nalo sarbura klem dampo ke? Ha, ladak lo sarpi, patumi chongdat damdim he. Asai non anta tangtedet lang lasi kapatang nangji tang ho. Lapen akaprek adim e chongdat athai si avedetlo ke, non melon ke. Lasi hadak si chedamthu nanglipo jo pini ta. Ke nangpai pen hem dojoinoi depo rasen. Ne ha sai chongdat dampo, tangka longlote, him nangvanpipo depo de. Choi lo iti, nang ke nangve tot dun leng ne kehing det ke. Jo, video kelang lasi mo pen te ne hing hing detlo, ante nang ke na alo pale po ke. Damde, nang long anang kejun. Pu nang ni tha jo ante. Lake lake la nangkepo ke nangning kangsi lilo, kaita lapulo, henlo ne long ke jirpi jirpo ta vang vang avedetlo, chibohong nang le po le. Oi, dampo ante, ne tepo ke hai, oh, ne si le po. Oi, dada. Damelo bo laso sopi. Me-u tong tikitin ma laso sopi. Bang hijan igon kachethan pri pisi. Chelangver tha, chingki sop tha. Ekdom nangsap sopji niki. Nangtheng sopji. Chinilo bo. Oh, anpar ke madu pen chingki dundetlo ho arnam. Oi. Bir kelong tangdet le. Penap ma penap dik ma Scorpio nam nam na. Lahai gari le anak keban nangdet le kevek ta therak re ma. O Neng. Neng. O Neng. Komatlo ho? O, ne Neng bo jo, kopine asai do ma Neng? Kopusi kevang kangtung ma Neng, ahem ne an kebarak le jo. Ne, thang asai ta ave, hem do sele ong si nang-ejui ti ne. Eh, kalang ma Neng, kangni athai ta ave ti Neng jo, vang hem arlo. Choklo, choklo Neng, ladak hong ta melo phak ong. Oh, to to Neng, hoi vanpo den. Nalo Neng, ante ne ik ke. Nang ik he Neng ha job card asai chongdat dun tang ho Neng. Kaike ta lapulo lake hem masi dolongle. Arni vang ta neke hem ne nuvetlo. Kopu alang mati Neng ajat asai ta klem thekthe tangdet ke. Ipok chepangreng nangkok amat lapulo netum tu ke siksak pik anon lom ke. Ne ik job ave pu he oi, job dolok si ketin he. Nang arje, nang krom, nang jon ateng te keplang iphi hem kele si kachelon le Neng. An akeduk ter ahem le, kosonsi nangkele roklo oi Neng. Pinso meme ong Neng. Kopusi nangkaidingpi kereng dun thekpo ma. Ho ho ho, ne lam ya arjuno ho ho, ne nangthanpo. Non malom asapima atum ke aso inut banghini ta kekat atum do. Lasi nang ta akaprek chiri thutha. Kereng si kenang ho ne. E neng kopu lang ma, neke ri ta thekthelo. Duk plang pusita ekopai tangdet le ne, neke lapulo chechak rat po. Ho neng ho, hem rit gari motor do nangji. Ha nangning hanglo ne, neke nangkethanlo, alam si ne kangting na kangtinglo, kedamlo. Oi to ne. Ahok ta ahok la ho. Apinso ta duk ong chot. Ne ta ne kai alam do. Lapuson le klim nangtiklo bon. Non lon te sarpi nangdampo ke. Lapu ke chokchelo ti sarpi ho, chebohong. Lon ho. Lo chidia si roi na. Lon ho, ne iso kedamlo. Putai dule ko son si son. Lon. Ne choklang ma ho. Nang lon. Damlo ti sarpi ho. Ke chokchelo ti sarpi ho, damlo. Nang lon ri. Pini pen ke nang pen ne tovar ke kaprek kaprek lo, chinilo bo. Son ne chokchelo ti sarpi ho. Opo, po. Ba, pai Monjir, mantu si kevang jole dak nangkangni lun nang ke. Ba, pai Monjir, nangjinso me-ong nangmahang nangjang-i, kopi choi lo pe, kachebohong tong vang ma, pilo ma nang ke. Nang kethan ta pai to. Po, ne ningkan throk kedun tangjui aphi ta, nephan arnisi baksi choi pak pe pak akimi nangnampi avelang. La-an amo vangve apinso ke neke dodun thekthelo po neke. Neke vangjuilo. Neke chekakpo. Neke dodun thekthelo la along ke. Lahelo ti pe. Nangpo nangpe alam ta charju chet nangji pu ke lahelo. Athe chini lorlo. Arleng he aphan aphrang bata neke chinilo. Ape ave apo ave jangreng thulang. Kaporhi ave, ason ason asai le kachoklem thek ret puta kali. Kopulo ma akai si kereng thekji. Vanglo melo pe, damri no, ne nangpo dolang ho, mathajat mathari ho. Ne do ke mati, nang kopi ma kenang, ne si ha bihek menta, ne si nangpibom, ne si nangpadorbom mati pe, asa nang matha nangne pe. Nang choklo, dam nangdunlo, me-ong choklo, nang si lason mathalo pulo tangte. Hore bong neke non puta lam ithe ta avelang bonte. Lasi matha nangnelo pe, choklo, damri non, dei, dak donon, nangning chepangsamjin pen nang dak donon, thangta matha nangnelo. Chonon junoi e chinglu chingthi non, nang pisi matha chepasune lama, choklo, damri non. Pilo po, kesoi nang ke? Kali po, nangphan kejui ahormu eson son ni, nang si lam pipo pulo. Lahai lo po nang ke, kachiru ma pila? Kalang lo po Rasen. Ning chekhang un-e si chiru nangkok lo po. Nangpai ke bang ha apo apai hem chekatjuilo. Itum aphan bang ke duk ong pusi nangpu ke. Nangpai itum along nangdodun thekthe tho. Lasi bang ha apai apo hem damjuilo po. Itum ke ikopai si langnon lo po Rasen. Kalang ma po, nangphan kalang lo po. Mentu lo nepai vang po. Ne ta nepai han chingtung a. Po Rasen. Nangphan nangchijinso ong po. Itum ke ikopai si langnon lo po. Po Rasen, nang ke charli pame ra doctor engineer nangchemanlo de, nangpo ke thekthe anta choklo de po. Pai charli pamepo. Ladak lo sarpi patumi chongda damdim he. Asai non anta tangte det lang lasi kapatang nangji ta ho. Rasen, po Rasen. Oh, nepei vanglo. Nang mati nangpo ke? Oh, nang vangchitlo Rasen apai. Vang-elo. Nang vanglo melo sarpi. Nente arnivang ta nangphan si nangmatha lokloklo. Do thekthe sang thekthelo. Non pen ke nahok ta damri noi, la esopo Rasen ta nangchingtungpiklo to ho nangphan. Damdelo non ke neta daksi doverpo. Tabang nelo sarpi. Non ke dorapet nang kai ason. Lapusonsi alanglitum pingnangso chekakdak seta puthot amethang asomar mate amethang achor apok-et pu chematha damthusi alangli puthot aning kachirui pen amethang ahem arit chedamthujoilo. Lapen aphi anke alanglitum renglok rengni pensi choboche chosonse thu pamelo.